Ebigambirwe eizooba rya nyomwebazyo aha kanisa ya Mitooma omu rukiiko rw'abeebembezi b'enyikiriza haihi zoona kuruga omuri Mitooma abarimu aba Faatha, ba Rev, ba Pasita, ba Sheikh n'abandi baingi. Oru rutebeekanisiibwe omushusha wa Purezidenti ahabwa Mitooma orikugira ngu amaramizo hati gariyo nigaimuka omuri Mitooma bwasheesha bwira ekintu ekirikwongyera kuteganisa ahabw'okwerinda. Hati twagamba prevention is better than cure, katwete abeebembezi b'amadiini omuri Mitooma tubarabure baaba nibahaisa Ruhanga ninga okuhimbisa Ruhanga bagume nibamanya nihabaasa kwijamu abaine sitaani bakaija na bomu nk'abaagiire omu church ya Kasindi omu DRC baite abantu. Ahabw'eky'okwija kwaitu aha twatari ahabw'okugira ngu n'ediini nanka na nanka, kwonka twaba turiho nk'abantu ba Ruhanga kureeba oku twatuura kumwe, ti omuri Mitooma yonka beitu na n'omu nsi yoona. Omu rukiiko oru, ab'eby'okwerinda na munonga aba pooriisi kuruga omuri Mitooma nabo eky'okukwatwaho ahabw'amakanisa gamwe hati agaguhindwire omuze haihi buri kiro kuraara barikuyomberera abantu. Yes, we know there's freedom of worship, but you should not use your freedom to infringe on other people's rights as well. Ekizibu ekiri omu bantu, ku turagira okukundana, omuntu nibagira ngu okukunda kushweka byona. Ekirikugira ngu abantu nituyombererana n'obutakundana. Ku bamwe nibagira bati, Aa, kasisana nk'oku erikuba nga neetuyomberera. Abeebembezi b'enyikiriza zoona ezihikire omu rukiiko oru barahiire kukwatanisa na gavumenti kureeba ngu haagaruka obuteeka omuri Mitooma. Tugaruke twekoremu omurimo tubaase kumanyana, tugire ebizibu ebi twakuba nitugonjoora. Nk'omuramuzi oku yaagamba ngu emishango terikugyenda mingi ahabw'okuba erimu neehwera nkahi? Omu owaitu. Murekye tukundane. Murekye tukundane nyowe. Tikirikubaasa kushemeza Ruhanga ngu ori Omuporotesitanti, Anglican, nooreeba Abasiraamu obura kubendeza okuba gye. Praying doesn't harm anybody but too much of anything is always what? You, you call people for one day, the second day, a week, another week, by the way they are eating. Omujwekyerwa wa Purezidenti Ange yaatangaza aha nshonga emwe ahi ba paasita nabo nibongyera kweyakiriza abeebembezi na munonga ekitongore ky'eby'okwerinda baakwatsire omwe omu ba paasita abe naiha abakuratsi be omu tauni kanso ya Mitooma abatwara kiromita 45 okwatana na disiturikiti ya Rukungiri bakiika okwe beekurungira omu kikomera ky'Obugando omu gomborora ya Rere. Gashakwa Ben Muhoozi ahabwa TV West.